Robin de la forêt et le trésor de miel. Au cœur de la grande forêt de vert-feuillage, là où les chênes touchent les nuages, vivait une petite fille, pas comme les autres. Elle s'appelait Robin. Vêtue de sa tunique vert mousse et de ses bottines souples, elle connaissait chaque sentier secret et chaque cachette de écureuil. Robin n'était pas une princesse. Elle était la protectrice des bois. Sa meilleure arme n'était ni une épée ni une lance, mais son esprit vif et son grand cœur. Un matin, alors que la rosée brillait encore sur les fougères, Robin trouva Mamie Myrtille en pleurs devant sa petite chaumière. La vieille dame était la plus gentille de la forêt, préparant toujours des tisanes pour les oiseaux blessés. « Oh, Robin !» s'écria-t-elle. « Le méchant baron Grince-Dents est passé avec ses gardes. Il a emporté toutes mes réserves de miel pour l'hiver sous prétexte d'une nouvelle taxe sur les fleurs. » Robin fronça les sourcils. Le baron Grince-Dents vivait dans un château froid et gris, et n'aimait rien tant que d'accumuler ce qui appartenait aux autres. « Ne t'inquiète pas, Mamie Myrtille, » promit Robin. « Ce miel reviendra sur ta table avant que la lune ne soit haute. » Elle siffla entre ses doigts, et bientôt son meilleur ami Titouan apparut entre les buissons, prêt pour l'aventure. Ils arrivèrent aux abords du château du baron, alors que le soleil commençait à descendre. Les murs étaient hauts, mais Robin savait que la force ne servait à rien contre la ruse. Elle observa les gardes qui somnolaient devant la porte principale. « Titouan, » chuchota-t-elle, « tu vas faire diversion près des écuries. Moi je vais passer par la fenêtre de l'office. » Grâce à son agilité de chat, Robin grimpa le long d'un vieux lierre qui recouvrait la muraille. Elle se glissa par une petite lucarne et se retrouva dans le garde-manger du baron. L'odeur de la poussière et du fromage rance flottait dans l'air, mais tout au fond, elle vit ce qu'elle cherchait. Les grands pots en terre cuite remplis du miel doré de Mamie Myrtille. Soudain, des pas lourds résonnèrent dans le couloir. C'était le baron Grince-Dents lui-même. Il entra dans la pièce, tenant une bougie vacillante. Il avait l'air grincheux, et ses bottes faisaient un bruit de tonnerre sur les dalles froides. Robin n'eut que le temps de se cacher derrière un énorme tonneau de vinaigre. Son cœur battait la chamade, mais elle ne fit pas un bruit. Le baron s'approcha des pots de miel en se frottant les mains de joie. « Quel délice ce sera pour mon petit déjeuner » grogna-t-il. Robin aperçut une pile de pommes rondes sur une étagère juste au-dessus de lui. Avec une précision incroyable, elle lança un petit caillou de sa poche. Les pommes tombèrent et roulèrent partout sur le sol glissant. « Oh là là !» cria le baron en glissant sur les pommes comme s'il était sur de la glace. Il tomba les 4 fers en l'air dans un grand fracas de casserole. Profitant de la confusion, Robin sortit de sa cachette, attrapa 2 grands pots de miel par leurs anses et courut vers la fenêtre. Elle siffla le signal de départ pour Titouan qui l'attendait en bas. Robin sauta de la lucarne et atterrit souplement dans les bras de Titouan, qui avait préparé une charrette de paille pour amortir sa chute. Ensemble, ils s'enfuirent vers la lisière de la forêt avant que les gardes ne puissent comprendre ce qui se passait. Derrière eux, ils entendaient les cris de colère du baron qui ne retrouvait plus son précieux trésor sucré. De retour à la chaumière, la fête commença. Robin et Titouan ne rapportèrent pas seulement le miel à Mamie Myrtille, ils en partagèrent aussi avec tous les voisins qui avaient faim. Ce soir-là, dans la grande forêt de vert-feuillage, le miel avait un goût de victoire et de liberté. Robin, assise près du feu, savait qu'elle serait toujours là pour protéger ceux qui en avaient besoin.